Assalamualaikum sahabat semua, berjumpa kembali di channel Sehat Bro, tetap semangat dan sehat selalu. Topik bahasan kali ini mengenai tanaman cocor bebek. Pasti sahabat semua sudah mengetahui cocor bebek kan? Cocor bebek adalah tanaman hias dengan banyak manfaat. Memiliki nama ilmiah Kalanchoe pinnata atau Bryophyllum pinnatum. Tanaman hias ini mudah tumbuh di parit, kebun, bahkan tumbuh subur di tanah berbatu. Daunnya tebal berdaging dan mengandung banyak air, sedangkan batangnya lunak dan memiliki ruas. Cocor bebek memiliki bunga majemuk berwarna merah muda. Semua bagian dari tanaman cocor bebek ini dapat digunakan sebagai obat, tetapi orang banyak memakai daunnya. Daun cocor bebek mempunyai karakter farmakologi sebagai anti radang, hentikan pendarahan, kurangi pembengkakan, serta mempercepat pengobatan pada luka-luka memar. Daun cocor bebek memiliki kandungan damar, zat lendir, magnesium malat, kalsium oksalat, asam formiat, vitamin C, tanin, asam lemon, asam apel, serta glukoside. Berikut manfaat cocor bebek bagi kesehatan. 1. Meredakan sakit kepala. Untuk membantu meredakan sakit kepala cukup memetik daun cocor bebek, lalu cuci bersih dan memakannya. Jika tidak terbiasa mengonsumsinya secara langsung, bisa merebus daunnya terlebih dahulu. Kemudian bisa meminum air rebusannya dan memakan daun cocor bebek yang direbus sebagai lalapan. 2. Menyembuhkan luka. Untuk membantu menyembuhkan luka, caranya adalah dengan menumbuk daun cocor bebek hingga halus kemudian menempelkan tumbukan daun tersebut pada luka. Tutup dengan kain kasa dan biarkan selama beberapa jam. Daun cocor bebek mengandung antibakteri dan inflamasi yang dapat menggantikan fungsi antiseptik dalam membantu menyembuhkan luka. 3. Meredakan demam. Menurut IDN Times, khasiat tanaman ini dalam meredakan demam ternyata dapat diandalkan. Haluskan 4 helai daun cocor bebek, kemudian tempelkan pada dahi sebagai kompres. Juga bisa membalurkan air hasil tumbukan daun cocor bebek ke seluruh tubuh sebagai kompres badan. Cara ini dapat dicoba untuk membantu meredakan demam. 4. Mengatasi gigitan nyamuk. Satu lagi manfaat yang unik dari daun cocor bebek, yaitu dapat digunakan untuk membantu mengatasi gatal dan bentol akibat gigitan nyamuk. Caranya, tumbuk halus 10 helai daun cocor bebek hingga airnya keluar. Kemudian peras dan saring daunnya. Oleskan air tersebut pada bagian tangan dan kaki yang digigit nyamuk. 5. Menghilangkan jerawat. Tak hanya untuk membantu mengatasi gatal akibat gigitan nyamuk, daun cocor bebek juga bisa digunakan untuk membantu menghilangkan jerawat dan membuat kulit lebih halus. Caranya, haluskan daun cocor bebek secukupnya, kemudian campurkan dengan air mawar dan masukkan ke dalam wadah botol spray. Setelah itu, semprotkan campuran tersebut pada wajah, diamkan beberapa saat dan bilas dengan air hangat. Ulangi cara ini secara teratur selama beberapa hari dan rasakan manfaatnya. Namun, hentikan penggunaan campuran daun cocor bebek dan air mawar pada wajah jika terjadi iritasi. 6. Meredakan sakit amandel. Siapa yang sangka cocor bebek juga bisa meredakan sakit karena amandel? Biasanya, sakit amandel banyak menyerang anak-anak, namun tak bisa dipungkiri juga menyerang orang dewasa. Masalahnya pada anak-anak, pembengkakan pada kerongkongan ini akan membuat mereka sulit menelan makanan dan minuman. Anak-anak jadi semakin rewel dan malas makan. Untuk mengatasi rasa sakitnya, minta anak berkumur dengan air perasan daun cocor bebek 3-4 kali sehari. Jangan khawatir bila air perasannya sedikit tertelan karena daunnya termasuk aman dikonsumsi. Sedikit air perasan yang tertelan aman bagi anak dibanding obat berkumur lainnya. 7. Mengobati batuk pilek. Sedang musim batuk pilek.
Bila batuk mulai muncul dan hidung mulai berair, coba dulu resep alami daun cocor bebek sebelum minum obat-obatan kimia. Tak ada salahnya mencoba jus daun cocor bebek yang juga berkhasiat meredakan batuk pilek. Caranya ambil beberapa helai daun, cuci bersih dan jus menjadi minuman yang menyegarkan. Rasanya memang sedikit tidak enak, tetapi sangat manjur untuk. Hal ini karena cocor bebek bersifat antibakteri, antivirus, antimikroba, anti jamur, antihistamin, dan anafilaksis. 8. Melegakan pernapasan. Bila memiliki riwayat penyakit asma, bisa minum teh daun cocor bebek secara teratur untuk mendukung pengobatan. Caranya, potong kecil-kecil daun cocor bebek lalu keringkan. Setelah itu seduh daun cocor bebek kering dengan air hangat, tambahkan sedikit madu bila perlu. Minum teh daun cocor bebek ini secara teratur. 9. Mengobati wasir. Wasir atau ambeien adalah pembengkakan atau pembesaran pembuluh darah pada bagian usus besar bagian rektum, dubur dan anus. Penyakit ini bisa menyerang segala usia. Biasanya disebabkan karena terlalu lama mengejan saat buang air besar. Gejalanya adalah gatal pada bagian anus hingga pendarahan saat buang air besar. Untuk mengobatinya, tumbuk hingga halus beberapa helai daun cocor bebek lalu keringkan seperti bubuk teh. Setelah kering, ambil 1 sendok teh bubuk daun lalu campur dengan 1 sendok teh madu. Seduh dengan air panas dan minum hingga gejala mereda. 10. Menjaga kesehatan. Tak hanya untuk mengobati penyakit, daun cocor bebek juga bisa dikonsumsi untuk menjaga kesehatan di musim pancaroba ini. Caranya pun menyenangkan, Anda bisa membuat smoothies cocor bebek. Caranya cukup masukkan ke dalam freezer beberapa helai daun cocor bebek. Setelah beku, blender hingga halus menjadi smoothies yang baik untuk kesehatan. Sebagai variasi, bisa menambahkan buah dan sayur lainnya sesuai selera. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan, semoga bermanfaat. Sampai berjumpa kembali pada topik bahasan yang berbeda. Terima kasih.